Madalena Hanjang ho ekipa hasoru malu ho Prezidente Repúblika, José Ramos Horta, iha Palásiu Prezidensiál. Kuarta-feira semana ne'e, Madalena Hanjang ho ekipa husi ajénsia profisionál timoroan iha área saúde no setór indústria hasoru malu ho Prezidente Repúblika, José Ramos Horta, iha loron 26 fulan Abríl tinan 2023. Diretora Konsulta ba Casa Esperança, Madalena Hanjang hateten, asuntu rua mak sira aprezenta ba Xefe Estadu maka kuidadu moras paliativus domiciliáriu no mós programa nutrisaun ba inan isin-rua ho labarik sira. Asuntu rua mak ami ko'alia ho Señór Prezidente sobre kuidadus paliativus domiciliáriu. Kuidadus paliativus haree liu ba moras ne'ebé ke todan tebetebes. Ospitál sira, kuandu ospitál foti liman ona, moras sira-ne'e bá hela, sira-ne'e hela fatin, uma fatin, i sira presiza asisténsia, kuidadus no tratamentus em kontínua iha sira-nia hela fatin. Kuandu to'o loron ruma mak sira atu hakotu iis ka sira mate karik mós mate ho dignu. Agora, husi ida-ne'e, Señór Prezidente mós apoia ami-nia atividade, mak ami hala'o kleur ona durante tinan barak nia laran. I agora iha ema barak mak presiza nafatin ami-nia apoiu, i ami mós presiza mós Señór Prezidente nia konsellu, nia apoiu para atu bele haree mós ema barak. Ida-ne'e asuntu ida mak ami ko'alia ho Señór Prezidente. I asuntu segundu, ita haree mós ba iha programa nutrisaun nian, maka se bele ita Timor-Leste mós, husi private sector, ami hanoin para atu iha mós biskoitu tradisionál fortifikadu Timor nian. Se iha biskoitu ida mak ita bele fornese ba iha Ministériu Saúde ba inan isin-rua sira, labarik sira 5 anos ba kraik, no merenda eskolár, ajuda tebetebes ba atu hatún malnutrisaun iha Timor. Entretantu, Xefe Estadu José Ramos Horta promete sei fó apoiu morál, inklui apoiu orsamentu ba ajénsia profisionál, hodi uza tau matan ba ema sira ne'ebé mukit. Reportajen Domingas Amaral, Silviana Kai, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.